Айдамиров Абузар. Исторический роман. Еха буьйсанаш. Йоьшуш верг Халид Тагириев. КӀантана, Мухьаммадана, бовхачу безамца, йоккхачу дегайовхонца. Автор. Шен даймехке болу безам адамаллин безамца цхьаьна хила беза. В. Г. Белинский. Хьалхара дакъа. Дагийна латта. Хьалхара корта. Владикавказехь. Кавказехь вай урхалла данне цхьаьна даха цара. Меттигерчу хьашташций, юкъаметтигашций. Шамлал тӀехь и санна деятель кхин ца гӀаттийта, я гӀетташ цуьнан кхиам ца хилийта цхьаъ оьшу. Оцу ламанан къаьмнашна и тайпа деятельш хьашт ца хилийта, адамаллин нийсонан урхалла хӀоттор. Н. А. Добролюдов. Тахана Ӏуьйранна дуьйна къаьсттина синден байна хьийзара инар-лейтенант Лорис-Маликов. Хаза Ӏаьржа мекхаш долу цуьнан болатан басахь юьхь хаддаза кхоьлина яра. Цкъа воьдий йоккхачу стола улле а хӀуъий, цӀена кехат хьалха а озий, сихачу хоттаца цхьа яздан волавора иза. ТӀаккха хоттий диллинчу коре а воьдий, сийначу мархашла а хьаьрчина геннахь гучу доза долчу дехачу церачу лаьмнийн бахьаш тӀе а волой, хӀуттий латтара. Юха цӀеххьана ойланех самаваьлча санна, цӀенкъа баржийначу гӀажарийн кӀедачу кузтӀехула тата доцуш, цхьаьна эшшара гӀулчаш юхуш чухула дӀаса а волавора. Оцу кавказский гӀуллакхан ойла алсам мел йо, коьртехь цхьа чолхе уьйриг хӀуттура цунна. Дукхахчийн хабаре ладоьгӀча кхузара тӀом чекхбаьлла, сагатда а, ойла ян а бахьанаш а дац олий хетало. Амма кхузара хьал данне а тера дац генарчу Петербургера схьахьоьжучарна гуш долчух. Царна-м кхузахь машар, тийналла а хила лаара, амма иза, важа хила аьттехьа дац. Кхузара хьал шен бӀаьргаш гуш волчу Лорис-Маликовна дика ма хаьа дерриг. Пачхьалкхан коьртехь болчу оцу вельможашна ца лаара кху махкахь хӀиттийна чолхе кхераме хьелаш ган а, уьш нисдина цхьана агӀор даха а. Оцу нехан аьрдачу хьекъало, бӀаьрзало, мехкан йистошка уьш бен доцуш хьийсаро тӀетӀа карзахвохура инарла. Сонта кортош. Цергашна юккъехь Ӏовдаш ши дош кхоьссира цо. Хала дара иза хьанна оьгӀаз оьху хаьа. Я кхузахь машар хила ца буьтучу къарамзечу ламарошна, я шен кочара бала уллучу лакхарчарна. Схьахетарехь, гӀорасиза висинчу ша-шена барт беттара цо. ХӀара тӀегӀерта буьрса кхерам, иза сацо боцу ницкъ. Цуьнан кхерар бух боцуш ма дац. Кхузахь цӀеххьана хӀоьттинчу тийналлех вогу иза. Шо ца кхаьчна иза Терка областин коьрте хӀоттийчхьана. ХӀара Нохчийчоь къарина сацийначул тӀаьхьа даьллачу деа шарахь хӀара кхозлагӀа хьаькам ву областан. ХӀун дина цул хьалха кхузахь хиллачара? ХӀума я ницкъ ма бацара хӀума дан. ХӀинца ерриг дегайовхо цунна, Лорис-Маликовна, тӀейиллина. Цуьнан хьекъалх зеделлачух тешна ваийтина иза государь кхуза, Нохчийчохь машар, низам хӀотто. Шо кхочуш долу цо оцу гӀуллакх тӀехь корта охкуш. Амма новкъа даьлла хӀумма а дац. Цул хьалха хиллачу графина Евдокимовна, эла Святополк-Мирский санна, динарг хӀума а доцуш, кхузара дӀаваха дезахь? Цхьана эшшара гӀулчаш юхуш кабинет чухула волавелла лелла Михаил Тариэлович. БархӀ гӀулч дӀа а, юххе а. Букъа тӀехьа диллинчу шина куьйго чӀогӀа пӀелгаш Ӏуьйду вовшийн. Ша кхуза ца хьажош тӀаьххьара хиллачу цхьаьнакхетарехь императоран вашас воккхачу эло дина тӀедахкарш, косташ хӀинца а лерехь дека. Оха шоьша хӀиттийна цӀерга вохуьйту хьо, Михаил Тариэлович, бохура Михаил Николаевича шалхо йоцуш даггара. Амма оцу кӀедачу осагӀан хазара цуьнан императоран сийлаллин болатан амал. ХӀаъ ткъа, шоьша хӀитти. Кхин цӀе ян яц Нохчийчоьнан. Цигарчу къомо кхечарел еха а, буьрса а дуьхьало йина вайна. Кхин еххачу хенахь вай дог эдо ницкъ ларбелла цунна. И къам къардан гӀерташ вай масийтта шарахь цига йинчу экспедицеша, харжаша хӀаллакбинчу салтеш, баккъалла а аьлча, кӀезиг Ӏаткъам бина иза вай Ӏедална кӀел сацорна. Вай цига уггар говза, майра полководцаш коьрте а хӀиттабой эскарш дохуьйтура, ткъа нохчаша Соьлжан тогӀерчуй, ломан кокаршкарчуй юкъачу хьаннашка, чӀажашка къайла а болий, юханехьа тӀелеташ къоркъаме хьийзадора. Цундела кхин тактика, стратеги хаьржира вай. Вешан оьрсийн исторически система, церан махка тӀе гӀалгӀазкхий ховшор. Хьан доккхаллин пурбанца тӀетуху ас, гӀиллакхе иза юкъахваьккхира коьртачу штабан начальник Карцевс. Масийтта шарахь тӀом беш цаьргара схьабаьккхина мохк я тӀеман, я политически Ӏалашошна цхьа а маьӀне бац. ХӀинцалерчу хьелашкахь уьш битахь, кест боьрзур бац вай Ӏедалан кӀел. Бакъ лоь хьо, Александр Петрович. 4 шо хьалха кхайкхийна вай, хӀара край къаръяла сецна аьлла. Ваьш Ӏехаделла хиларна къера хила а лаац вайна хӀинца а. ХӀетахь дуьйна 40 гӀевттина нохчий. Амма ломахь хилла тӀаьххьара гӀаттам аренга а ца болуш бисира Теркан областехь лаьтташ 46 батальон гӀашлой, кхоъ Донан, цхьаъ драгунийн полкаш хиларна. Биллина дӀа Нохчийчоьнера кхерам латтарна, цигарчу эскарех кхоалгӀа дакъа дӀадаккха а ца даьхьа вай. Доцца аьлча, вай тоьлла нохчий эшна а ца сецна гӀуллакх. Шайгахь герз, стратегин аьтто болу мохк ларбелла нохчий, керлачу гӀаттаман аьтто болу сахьт тӀекхачаре ладоьгӀуш Ӏа. Юха а боху ас хьоьга, хьомсара Михаил Тариелович. Цуьнан воккхало уггар хала, жоьпаллин декхар тӀедуьллу хьуна. Хьан хьекъалх, доьналх дузуш хир ду Кавказехь синтеман гӀуллакх. ХӀинца а малхбузе пачхьалкхашца машар бу вай, амма цхьана Далла хаьа иза маццалц хир бу. Нагахь арахь вай тӀом болалахь, Нохчийчуьра тӀеман ах ницкъ дӀабига дезар ду. ТӀаккха нохчий гӀовттург хиларна шеко яц. Дукха хан ю оцу сахьте цара ладоьгӀу. Цундела, Михаил Тариелович, йоцчу хенахь цигахь низам хӀоттор доьху хьоьга. Цигахь вай дан дезачу гӀуллакхийн хьокъехь инструкцеш лур ю хьоьга Александр Петрович. Дукха хан йоццуш цуьнан воккхало чӀагӀйина уьш. Хьо областе дӀакхаьчча инструкцеш дагахь Ӏамае, амма цигарчу хьелашка хьаьжжина хийцамаш бан бакъо ло хьуна. Дала аьтто бойла хьан. Дала аьтто бан меттиг яц хӀара, ойла йо Михаил Тариеловича. Олуш ма-хиллара, болх Далла тӀе билла, амма цунах теша ма Ӏе. Кхузахь ницкъ, хӀилла оьшу, шад, пряник. ХӀаъ, паччахьан правительство толам хилла дӀа ца хӀоттийла Нохчийчохь. Иза массарначул тӀех дика хаьара Михаил Тариеловична а. Нохчаша тӀом сацийра, амма къарбелла ца севцира. ХӀетахь Кавказан сердал хиллачу фельдмаршал Л. Барятинскис правительствон цӀарах нохчашна хьалха тӀелацамаш бира, цаьргахь герз дита, уьш салта ца баха, цаьргара дӀабаьккхина мохк бухаберзо, церан гӀиллакхаш, дин ларда, иштта кхидӀа. Ткъа нохчашна тӀелецира Ӏедална дуьхьало ца йо. Шемала йийсаре лаьтташ, Кавказ къаръяр чекхдаьлларг леринчу правительствос Нохчийчохь тӀеман колониале режим хӀотто йолийра. Сих бицбира Л. Барятинскис оцу къоман хьалха бина машаран тӀелацамаш, тӀеман хенахь нохчашкара дӀабаьккхина мохк бухам муххале а ца берзийра, мелхо а церан долахь дисина латтанаш дӀадохуш, уьш таьӀӀина, дерзинчу лаьмнашка, уьйшалечу хьаннашка боьхкира. Цаьргара дӀадаьхна керла латтанаш совгӀатана дийкъира. ХӀара мохк къарбеш правительствона гӀо динчу гонахарчу элашний, нохчийн эпсаршний, дин дайшний, совдегаршний. Масийтта шарахь лаьттинчу тӀамо чӀанадаьккхина, ткъа хӀинца латта долчу дисина халкъ сагӀа доьхурган хьоле дуьйжира. Цуьнан ницкъ бацара я дезткъа шо хьалха хиллачу бахамаллин, юкъараллин кепаш тӀе юхадерза, я и шен дахар хӀокху керлачу хьелашца нисда. ТӀеман оцу буьрсачу дезткъа шаро аьттийра къоман кхетамций, кхиарций йогӀу бахамаллин, юкъараллин кепаш. Ткъа массо а агӀор кхиъначу Россин тӀаьхьа дисна дара иза. Цул сов правительствон дага а ца догӀура хӀокху халкъан кхолламан ойла ян. Шен оьрсийн халкъ къизачу Ӏазапехь латточу цо хӀун диканиг дохьур дара хӀокхунна? Латта дӀадаьккхина ца Ӏаш, шен коча тӀеман колониале уггар къиза кепаш Ӏетта йолийча, собар кхачийна халкъ тӀаьххьара ницкъ тӀе а гулбина гӀеттира. 1803 шеран май баттахь Нохчмахкахь болабелла гӀаттам сих массанхьа нохчийн лаьмнашкахь баьржира. ГӀаттаман коьртехь бара Шемалан наибаш хилла Байсангур, Атаби, Ӏумма. 19 баттахь дукха а дукха дера дуьхьало йира гӀовтамхоша паччахьан таӀзарен эскаршна. Царна тӀехь масех толам баьккхира. Амма Нохчийчу керл-керла эскарш далош, и гӀаттам хьаьшира, юьйца а ца хезчу къизаллица. 1871-чу февралехь бена уллохь ламанан хьехахь схьалийцира чов хилла масех накъостий, доьзаллий къайлаваьлла Байсангур. ГӀаттам тӀаьххьара хьаьшна баьлча, шаьш бахьанехь адамаш таӀзар ца дайта, шайн лаамехь инарла-адъютант Святополк Мирскийна тӀевеара Атабий, Ӏумма. Байсангур ирх воьллира Хаси-Юьртахь. Цуьнан доьзал, гергара гӀоьнчий Сибрех бахийтира. ГӀаттаман вукху шина куьйгалхох мелла а къинхетам бина, ссылке вахийтира. Атабий Псковски губернерчу Пурхове, Ӏумма Смоленске. Цхьа кӀеззиг хан буьрса тийналла хӀоьттира Нохчийчохь, амма гена дӀа ца яхара иза. Имаматан тӀаьххьарчу шерашкахь Шамал махках ваьккхина, шайх Кунта-Хьаьжас имамат доьзначул тӀаьхьа Нохчийчу а вирзина, кхузахь динан керла вирд кхоьллина, иза даржорехь, чӀагӀдарехь жигара болх болийра. Сацам боцучу иттаннаш шерашкахь бахбеллачу тӀамо, къизачу паччахьан инарла ша адамаш дойуш, ярташ ягош талош халкъаш хӀаллакьхуьлучу хьоле хӀиттийнера ламанхой. Халкъ гӀелделлера, кӀадделлера. Цунна кӀордийнера и чаккхе гуш йоцу тӀом. Ткъа Шамала, цуьнан имаматан лекхенаша халкъ хаддаза гӀазоте кхойкхура. ГӀазотехь беллачарна ялсамане хир ю бохура. Амма адамашна кху дуьненахь машар, маршо, синтем оьшура. Къинхетамечу Кунта-Хьаьжас адам машаре кхойкхура. Иза сацам болуш дуьхьал вара муьлххачу тӀамна, муьлххачу тайпана Ӏазапна, чӀир екъарна, доцца аьлча, адаман цӀий Ӏанорна. Адамашка шайн дегнаш цӀанде, оьздангалларе, гӀиллакхе, къинхетаме хила бохура цо. Вахош долчу маларша, томкано адамийн могушалла талхайо, адам оьздангаллех тохадо, уьш юкъара дӀадахаре кхойкхура. ТӀамо адамийн цӀий Ӏенор хӀоттор бац лаьтта тӀехь машар, адамаш юкъахь барт, нийсо, дуьйцура цо нахе. Машар, нийсо, барт ша Дела цхьаъ воцчуьнга хӀоттор яц дуьненахь. Цундела ерриг ойла Далла тӀе а ерзий, собаре хила, паччахьна, цуьнан Ӏедална, хьаькамашна муьтӀахь хила совцаре кхойкхура цо. Халкъ тӀаме кхойкхучу шаьш имамаш, шайхаш бу бохучу нахе ла а доьгӀуш, адамийн цӀий ма Ӏенаделаш, бохура Кунта-Хьаьжас. Дерриг адамаш цхьана Дала кхоьллина цхьа йиша-ваша ду. Оьрсийн паччахьна дуьхьал герз ма айалаш, иза Делан лаамца лелаш ву шуна. Нагахь шайга жӀар лелае бохий, дӀалелае, эчиг ма ду иза. Килсе гӀо олу-кх шуьга, дӀа чу гӀойша, цӀа ма ду иза. Ӏедало шайга де бохург де, амма Дела даг чохь латтаве. Ша, шен пайхамар аша даг чохь латтавичхьана, цо дерриг гечдийр ду шуна. Нагахь керстанаш шайн зударий сийсаз бан гӀортахь, тӀаккха айа герз, тӀаккха Ӏанаде церан цӀий. ХӀетталц ца детта, собаре хила, тӀаккха Дела шуьгахьа хир ву, тӀаккха Дала гечдийр ду аша Ӏанийна цӀий. Кунта-Хьаьжин хьехамаш буххенца дуьхьал бара Шемалан гӀазотан тӀеман идеологина. Шемалан зенехь болчу диндайша кхечу динехь долчу адамашна дуьхьал тӀаме кхойкхура. Ткъа Кунта-Хьаьжас массо а динехь, массо а къомах долчу адамашна, хьолахошна, къехошна юкъахь машар, Ӏедална муьтӀахьалла кхойкхура. Шемалан гонехь болчу диндайша дуьне, хьал лоьхура. Ткъа мискачу, къечу доьзалера схьаваьлла Кунта-Хьаьжас дуьненан хьал-бахам ца лоьхура. Иттаннаш шерашкахь бахбевллачу тӀамо талийна, чӀанабаьккхина, гӀелбина, кӀадбина, хӀаллакьхуьлучу хьоле баьхна, хьалхалерчу юкъараллин дахаран кепаш бухаберза гуттаренна дог диллина нах доггах тӀаьхьахӀуьттура оцу керла шайхана. Ткъа адамийн идеологехь цо бечу кӀорггерчу карчамо доккха тохар дора Шемалан идеологин бухна. Цундела Шемал юьхьанца дуккха а хьийзийра Кунта-Хьаьжа. ТӀаккха эххар цо махках а ваьккхина, иза 1856-чу шарахь Макка вахара. Шемал йийсаре ваханчул тӀаьхьа кхо шо даьлча, 1862-чу шарахь даймахка вухавирзинчу Кунта-Хьаьжас лело гӀуллакхаш шена ца гучухула тергам ца беш Ӏийра областан администраци, мелхо а уьш къобалдора. Нохчашка тӀом ца баре, машаре, паччахьан, Ӏедалан муьтӀахь хиларе кхойкхучу цо шена лаахь а, ца лаахь а, оцу хьехамашца Ӏедална гӀо дора. Цхьа-ши шо хьовзале Кунта-Хьаьжин мурдех цхьа барт болуш йоккха динан тоба кхоллаелира. Амма Кунта-Хьаьжин бартахой хьежарш а дацара цхьаьна догӀуш. Масала, устаза холбатан гӀийла дахар дӀакхоьхьуш хиллехь, ткъа цуьнан гергарчу векалшний, гӀоьнчашний эшне а ца оьшура гӀийла, къен дахар. Кунта-Хьаьжин хьехамах пайда а оьцуш, цара цхьаболчара бацабора кхетам тӀаьхьабиссина вирдан вежарий. Дала азаллехь яздинчу кхолламан къера а хилий, совца бохучу хьехамаша бой дӀабоккхура маршонан къийсаман кхетам. Амма Кунта-Хьаьжин вирдан берриг мурдаш бацара шайн устазан хьехамах а тешна, къийсаман бух а бевлла, кхолламан къера а хилла, Ӏазапан кӀел совца лууш. Башха Далла гӀуллакх дан хьаьгна ца баханера уьш оцу вирда юкъа. Кунта-Хьаьжина тӀаьхьа бара хьалха Шемалан заман чохь гӀарабевлла хилла майра, говза тӀеман бӀаьчнаш, магӀара тӀемалой, халкъан машаран гӀуллакхан тешаме кӀентий. ДӀадаханчу 20 шарахь Шемалан деспотизмана, паччахьан колониале ахча политикана дуьхьал къийсинчу цара, хӀинца шайн устазна, цуьнан муьтӀахьчу векалшна а ца хоуьйтуш, оцу вирдах цхьа барт болу тӀеман организаци а кхоьллина, керлачу гӀаттаман кечбан болийра. ХӀара Нохчийчоь бархӀ районе, вилайете екъна, царна ярташна коьрте хьекъале, майрий шайн бартхо а хӀиттийна, паччахьан Ӏедалца цхьаьна Нохчийчохь шайн Ӏедал латтора цара. Ярташкахь тӀетаьӀна кечдеш герз а, молха а дара. Спортан ловзарш ду бохуш, тӀеман гӀуллакхна Ӏамабора 12 шарера хьалха кхиазхой. И кечамаш гучубехира Ӏедалан муьтӀахьчу хьолахоша. Лорис-Маликовга Тифлисера схьамосуьйтуза хаийтира Кунта-Хьаьжа Кавказера дӀаваьккхича шайна бакъахьа хетар. Амма Лорис-Маликов реза ца хуьлура. Цунна хетарехь, Кунта-Хьаьжа лацаро пайда бийр бац, амма зуламаллин тӀаьхьенаш хир ю, хьашт долчул тӀех. Цкъа делахь, Кунта-Хьаьжа, цуьнан хьехамаш зуламе ца хилар сов, Ӏелин пайдехьа бу. ШолгӀа делахь, зуламе а воцу и махках ваьккхича, цуьнан метта кхин жигарниг хӀоттахь, иза Ӏедалан кхераме а, зуламе а хир ву. Лорис-Маликов ша ца тешара хӀокху тӀаьхьарчу шарахь Нохчийчохь хӀоьттинчу сийналлех. Айхьа ша цунна тӀекхачабора Ӏедалх шек долчу наха дӀа мел боккху ког. Даймахка юхавогӀуш Кунта-Хьаьжи Стамбулехь нохчий, хӀирий, чергазой, эмигрантийн тхьамдашца цхьаьна кхетар вовшашца къайлаха барт хилла бохуш хезнера цунна. ТӀаьхьа иза бале валахь лакхахь шена диканиг эр доцийла хууш, Лорис-Маликовс лацийтира Кунта-Хьаьжа. ТӀаккха карзахбевллачу цуьнан мурдаш Шелан редуте а гулбелла, шайн устаз схьавехира. И машаре манифестаци гӀаттаме ерзарна кхеравеллачу Лорис-Маликовс сихонца Шела хьажийра инарла-майор Эла-Туманов коьртехь ялх батальон гӀашлой, йиъ йоккха топ, гӀалгӀазкхийн йиъ сотни. Чачмех а юьзна, тӀейиттинчу яккхийчу тоьпаша тоба дӀасаяьржира. Аренна тӀехь дисира цхьа бӀе, 68 стеган, ялх зудчун декъий. Оцу тӀехь чекх ца далийтира Лорис-Маликовс ша доленарг. Цхьа кӀира даьлча, 26-чу январехь цо Грозне гулбира Нохчийчуьра берриг наибаш, Ӏеламчаш. Цхьа а тайпа хьийзорш а ца еш, царна хьалха ультиматум хӀоттийра цо. Шелахь йинчу хьовр-зӀавран коьрта бехкенаш, хьалха махках баха билгалбинарш шега схьабалар. Кунта-Хьаьжин вирдан зуькар дихкира. Юьртарчу цхьана стагах баьллачу бехкан ерриг юьрто жоп дала дезар хаийтира. Уьш дерриг а кхочушдан цхьа кӀира хан елира. Шен ультиматум кхочуш ца яхь, ерриг а ярташ хӀаллакъян кхерам тесира. Цигара цӀа бирзинчу наибийн, динан дайхойнца Кунта-Хьаьжин векалшах 14, гергарчех 15 стаг лецира. Яртех жоп дала дезачу тхьамданийн спискаш Лорис-Маликовна хьалха Ӏохкура. Ша дийцинарг эрна доцийла хоуьйтуш, областера эскаран дерриг а дакъош тӀеман низаме а далийра. Лорис-Маликовн омарца гӀарабевллачу молланашкий, къеданашкий, Ӏедална мегачу чулацамца массарна а цхьатерра хьехамаш а язбайтина, улло шатайпа приказаш а тийсина, уьш массо а ярташкий, маьждигашкий дӀасабахьийтира. Нагахь гӀаттам эккхахь аьлла, Нохчийчохь болчу ницкъаш тӀе Кубанера эскарийн керла дакъош а далийра. ЦӀелата кечъелла лаьттара Нохчийчоь. Нохчашна шерна хаьара Россин арахьарчу пачхьалкхашца юкъаметтигаш, полякийн гӀуллакхаш. Областехь гӀуллакх дечу ссылке бахийтинчу полякашца цхьаьнакхеттачу нохчийн эпсарший, талмажаший халкъ юкъадаржадора полякаша шен къоман маршонехь латточу къийсамах хабарш. Масийтта бутт хьалха гуттар а къаьрмазечу нохчех вовшахтоьхна цхьа полк Польше яхийтарг деира Лорис Маликовна. Иза кхочушдан делча ши пайда хуьлура. Цкъа делахь, уггар а къаьрмазе адамаш Нохчийчуьра дӀадахарца кечбечу гӀаттаман корта боккхура цо. ШолгӀа делахь, полякийн гӀаттам хьаш, и полк маьхза иргерз дара. Тифлисехь къобалйира Михаил Тариеловичан идея. Амма иза дахарехь кхочуш ца хилира. Цхьанна а ца лиира шениг санна Ӏазапехь даллочу халкъо шен маршонехьа латто къийсам хьоьжуш паччахьан чаьртачу хила. Да висна, уьш берриге Турце дӀакхалхо. Сатийсам гӀеттара Михаил Тариеловичан даг чохь. Граф Евдокимовн хила ирс ца хили са. ХӀокху зовгане бенара ведда Кубани областе ваха аьтту нисбелла цуьнан. Цигара абадзехаш, шапсугаш, бжедухаш, убыхаш, кхин-кхин акхарой Турце а хьовсийна, шен кочара дӀадехи. Дийцина хӀун до цуьнан, мекарца хьогал ду иза. ХӀара ламаро Турце кхалхор мацах Ермоловна дага а деана, цуьнан заман чохь долийнера. И некъ буьллу ши Ӏалашо яра Кавказан куьйгаллин. ХӀокху мехкара мелла а адам дӀадаккхарца ламаройн ницкъ малбар, мукъадевллачу латтанаш тӀе гӀалгӀазкхийн яртанаш яхкар. ХӀара тӀаьххьара шераш тӀекхаччалц цхьа а доьзал даррехь, нуьцкъах Турце ца хьажийра Ӏедало. И дерриг мекарлонашций, тешнабехкашций дора. Я эладитанаш даржорца туркойн махках ламарошна ялсамане тарйора, цига халхар хаздеш, я къизаллица ницкъ бой, сиха цига дӀабоцучу хьолан тӀе бухура. Ткъа кхалхоран гӀуллакх системе цхьа-ши шо хьалха бен ца дирзира. Михаил Тариеловична дагадеара Тифлисехь цу гӀуллакхан хьокъехь тӀаьххьара а хилла кхеташо. Цигахь дакъа лоцуш вара воккха эла Михаил Николаевич, эла Барятинский, эла Орбелиани, граф Евдокимов. Дийцаре дина тӀаьххьара сацам тӀеэца безаш дерг цхьа гӀуллакх дара. Малхбузера ламарой ломара охьа а биссийна, йокъанечуй, уьйшлечуй аренашка я Турце кхалхор. Ламарой цигара дӀабахарца дозаделла ду Ӏаьржачу хӀордан малхбален берашца вай тӀаьххьара гуттаренна а чӀагӀдаларан гӀуллакх. Вай хьалха хӀоттийначу шина некъах цара Турце боьдург къастор аьлла хета суна. Шен лаам схьахьебира Михаил Николаевич. Стенна оьшу царна хьалха хержа некъаш хӀиттор? Цецвелира фельдмаршал Барятинский. Уьш йокъане, уьйшалле делахь а, аренгара латта оьшур ду вайна. Колонисташна мегар ду уьш. Цхьа 100 шо хьалха дӀахьовсуш хила деза хьан императоран локхалла. Беккъа цхьа некъ бита беза царна, Турце боьдург. Цуьнан сийлаллин лаам къобалбо ас, тӀетайра граф Евдокимов. Ламаро Турце кхалхор историн маьӀне гӀуллакх ду вай пачхьалкхан. Цкъа делахь, вайна зенаш долчу тӀом сихха, гуттаренна а чекхбаккхар нисло. ШолгӀа делахь, мукъадевллачу ламан когаршкара латтанаш тӀехь паргӀат колонизаци йойла хуьлу. Туркойн правительство реза хир юй те уьш империн чу эца? Шеквелира Михаил Николаевич. Суна хетарехь, цара хазахеташ тӀеоьцур бу шайн бусурманаш. Оцу трагедих дерг дукха дийцаре а ца деш, сихха атта а къастийра. И ламарой ловзарга хьовсош санна. Цигахь сацам бира уьш Оттоманан империн чу эцаран хьокъехь дийцарш дан, барт бан, хӀара Лорис Маликов Стамбуле хьажо. 1860-чу шарахь Стамбуле ваханчу Лорис Маликовна цигахь волчу оьрсийн векална Лобанов-Ростовский гӀоьнца аьтто хилира ламаройн 3000 доьзал, 300 000 Крымера гӀезалой, ногӀий тӀеэца реза хуьлуш туркойн правительствера дош даккха. Иза цкъачунна боккха кхиам бара. Оцу шарахь Крымера 200 000 гӀезало дӀакхелхира цигахь. Царна тӀехь ногӀий гӀоьртира. Амма ламарошца дерг чолхе делира. Меттигерчу администрацис шайна юкъа даржочу эладитанех, хазачу хабарх Ӏеха а белла махках бовла ца лаара царна. Уьш нуьцкъах дӀабаха безара цигара. ТӀе шайн махка баьхкина ламарой Россин дозанца охьаховшо ойла яра туркойн. Англичанаш бара церан лерехь йиллина дӀа зурма лоькхуш. Амма Кавказскийн Ӏедалан сацам боллуш дуьхьал делира кхелхина ламарой дозан уллохь совцарна. Массарел карзахвуьйлура граф Евдокимов. Уьш вай дозанца охьаховшош хилча, эрна ма ду ламарой кхалхор, карзахвелира иза. Къилбаседа Кавказера дӀа а баьхна, Закавказан когаш ховш бо-кх вай уьш. Цхьанхьара дӀа а баьхна, и вешан мостагӀий кхечанхьа хьовш бу. Цхьанхьара цӀе йойу, кхечанхьа юьллу. ХӀан-хӀа, ма хуьлу гена баха беза. 1871-чу шеран 10-чу майехь цуьнан императоран лакхалло Михаил Николаевич тӀаьххьара чӀагӀбира ламарой кхалхоран гӀуллакхах болу Кавказский комитетан сацам. ТӀаккха юлаелира ламанхойн исторехь уггар яккхийчарлахь йоккха трагеди. Нохчийчоьнан, Дагестанан дуьхьало тӀаьххьара кагйича, шайн къийсам эрна хиларх кхаьчча, Кубанал дехьарчу ламанхоша тӀом сацийра. Амма паччахьан правительствон кӀезиг хетара церан муьтӀахьалла. Ламанхошна хьалха ши некъ хӀоттийра: я Кубане кхелхина колониальни Ӏедалан кӀел совцар, я лахь белла Турце дӀакхалхар. Шайн токхе мохк биттина Кубанан йоӀанечу я уьйшалечу латтанаш тӀе кхалхар Ӏожалла цхьаъ хетара ламанхошна. И ультиматум тӀеэцна ца лиъна халкъаш, кӀез-кӀезиг лоьхкуш цкъа аренан тӀера ломан когаш дигира, цигара дӀа лаьмнашка таӀийра, лаьмнашкара дӀа хӀордан берташка кхийсира. Масийтта шарахь бахбевллачу тӀеман эрчонаш а лайна, мацалло, цамгарша гӀелбина ах миллион малхбузера ламанхой, некъа тӀе цамзанаш а хӀиттийна, хӀордийн бердийн йистошка таӀийра. Ирсе-м догдохийла яцара хӀордан дехьарчу бердашкахь, амма шайн синош кӀелхьардаха, цига хийрачу Турце бовда дийзира церан. Ламарой дӀа а уьдура шайн даймахкара, цӀийнош, даьхний, чудерзийний дерзонзий ялтанаш а дуьтуш. Цхьа кӀеззиг бахархой аьтто нислора шайн миска салпал йохка. Иза маьхза ала мегар долуш. Масех бӀе эзар стаг шайн бахамаш, даьхний, салпал цхьана хенахь йохка боьлча, церан мах лахбелира буьйцу а ца хезачу бараме. Къаьсттина дорах дара даьхний, герз. Туркойн правительствос бакъо ца еллера ламанхошна тохнаца, герзаца шайн импери чу бахка. Кхелхачу ламанхошка хӀоьттина эрча хьал гинчийн дийцарш ша дуккха ладегӀнера Лорис-Маликовс. ХӀордал дехьа довла кеманаш ца нислуш масех батте, шаре буьйлура уьш. ӀаьнкӀел бахча цаьрга хӀоьттинчу хьолан сурт дилла, дийца хала дара. Дерзина ала мегар долуш бераш, зударий, карахь доцу ялтий, рицкъ, юкъадаьржина морзагаллий, Ӏаьржа, чоьнан ун, хоршош. ХӀордан йистца дӀасакхиссина Ӏохкура жӀаьлеш, диъна дохийна, гӀорийна адамийн декъий. Оцу декъашна юккъехь гура, чохь синош хилар бен царех уьш къасто кхин билгало йоцуш, эгна Ӏохкуш, хевшина, хала ирахь лелаш адамаш. Царах дуккха дегӀера садала а кхиале, жӀаьлин хӀонц хуьлура. Ламарой хӀордан дехьа бердашка кхалхочу туркойш киперш шайн сутарал барамал совнах кеманаш тӀе буттура уьш. Мах коьртан цӀарах ма боккхура. Ткъа кеман мохь базбелча, жимма а уьйне цамгар кхеттарш, когаш, кортош а лоьцуш, хӀордан чу кхуьйсура. ТулгӀеша аратийсинчу декъеша дуьйдинера хӀордан шина агӀор дерриг бердаш. Кхелхачарна гӀоьнна 300 эзар сом ахча къастийнера паччахьан правительствос. Цунах цхьадерг уьш дехьа баха йолах лаьцначу кемийн дайша деллера, ткъа цхьа кӀеззиг дерг кхелхачарна кара кхочура. Цхьа дакъа оьрсийн чиновникаш шайн дола хьовзадора. Цхьадолчу кеманашна буха Ӏуьргаш дохий, ламарой тӀе бутт, ткъа уьш хӀордан юккъе девлча хи буха доьлху. Кхелхинчарна лерина ахча кхузарчу оьрсийн Ӏедалан чиновникийн киснахь дуьсу бохуш, эладитанаш дара. ХӀокху Ӏаьржачу хӀордан малхбале бердашкара дӀа а бовлале йолийнера ламаройх йохк-эцар. Кеман долахошна дала ахча доцучара цуьнан метта зударий, бераш а лора. Ахчанца кхуза оьхучу англичанаший, туркоший уггар хазачу мехкарех юзура кеманийн трюмаш. Шаьш кеманашна тӀебогӀуш маьхьарца оьрсийн эпсаршка кхойкхура уьш, шаьш ма-дигийта даймахкахь дита бохуш. Понт-Эвксинский хӀордан тулгӀеша тӀехь инзаре дукха ламарой хӀаллакьхили, дуьйцура цхьана эпсаро Михаил Тариеловична. Инзаре эрчо яра иза, амма кхин эрча дара дехьа бердаш дӀакхаьчначийн хьал. И Кавказан майра аьрзунаш эзарнашкахь хӀаллакьхуьлу боху турконан шахьарийн урамашкахь. Ламарой бохамах шайн ницкъ ма-кхоччу пайда эца гӀертара массо а. Паччахьан правительство, хӀара маршо еза къаьмнаш хӀокху махкара дӀа а даьхна, шен тӀеман стратегин Ӏалашонца кхузахь колонизаци ян, Оттоман Порт, и майра ламарой дӀа а бигна, империн чоьхьара къоман маршонехьа болам церан куьйгашца хьеша, кхузахь шен мостагӀчун Россин дуьхьал царах пайда эца. Туркойн и къиза планаш даггара къобалйора Европин пачхьалкхаша. 100 шо ма дара цара массара а юкъа питанаш туьйсуш, Ӏехош, хӀокху лаьмнашкахь барт, машар хила ца буьту. Ламарой кхалхош шинне правительствона гӀо дора меттигерчу феодалший, диндайший. Россехь хиллачу реформо кхерийна уьш, шайн долара ахархой а эцна, Турце сихбелира. Цигарчу деспотийн Ӏедалехь шайн политикан, динан, идеологин идеал гучу царна хаьара, цигахь шайн феодалин бакъонаш, юкъараллин хьелаш шайгахь дуьсур дуйла. Баккъал хӀара ламарой некъашкахь, дӀакхаьчча Турцехь мозий санна хӀаллакьхуьлуш, феодалш, диндай тӀех дика дӀатарбелира цигахь. ТӀаьхьа царах дукхахболчара Турцехь пачхьалкхан, тӀеман лаккхара гӀуллакхаш дӀа а лийцира. Шайн даймахкахь чул эзарза дика баха хевшира. ХӀаъ, Михаил Терентьевична дика хаьа Турцехь кхелхинчу ламарошкара хьал. Къадийра хета церах, амма империн гӀуллакхаш коьртара ду дерригенал. Империн дуьхьа бӀаьрг негӀар ца тухуш тӀаьххьара нохчо-м хьовха. Кхузара дерриге а къаьмнаш лаххьина цига дӀакхалхо реза ву иза. Кубанал дехьара ламарой кхалхоран гӀуллакх тӀехь дуккха а къахьегнара цо, амма цуьнан къинхьегам, стом кхечара бу. Иза дара цунна халахетарг. Мила ву ткъа ирсениг? Евдокимов. И аьрда солдафон. Оцу аьрру фланго цигарчу акхароша легашкахь йисинчу даьӀаххо санна, дукха хенахь дуьйна диллина дӀа сагатдо правительствон. Цкъа а ца хилла цигахь машар, хӀинца а бац. Хир бац и Нохчийчоь тӀаьххьара гуттаренна гора ца хӀоттехь. Ах бӀе шо хьалха шайхана санна и гуш, хууш хиллера Ермоловна. И нохчий Ӏаламат нуьцкъала кхераме халкъ ду, яздора цо оьгӀазе. Цул сов луларчу халкъаша гӀо ду кхунна. Я нохчашка безам болуш, я вайца мостагӀалла долуш дац иза. Лаьмнашкахь и доккха а, майра а, нуьцкъала а халкъ эшна вай кога кӀел дагӀахь, цуьнца цхьаьна шаьш оьрсийн Ӏедална кӀел дахарна кхоьруш. ГӀебарто ю хӀумма а йоцург. Шайн кӀордамечу ловзаршца вай девне-м кхойкху гӀебартоша, амма цхьана ханна уьш лада деза сан, уггар кхерамечу йовсаршца нохчашца дерг чекхдаллалц. Нохчий дӀовше лаьхьий ду, ткъа важа дисина ломан къаьмнаш — чуьркаш. Лаьхьарчаш цӀий муьйлуш хилча, чуьркийн арраш, юнаш хаалац. Кху крайхь кхерамзалла, машар тийналла а хир дац, Теркан лахена аьтту агӀор долу нохчий латтанаш вай дӀа ца лецахь. И нохчий бу хӀара Кавказ карзах йохурш. Уьш къарбой, Кавказ къарлур ю. НеӀалт хилла къам. ХӀара тӀаьххьара зама тӀекхаччалц оццул дукха ма бацара уьш. Шайн махкахь цхьацца зуламаш а дина, бевдда баьхкина кхечу къаьмнех болу шаьш санна, талорхой, гӀадбоьлхий тӀелоцу цара. Уьш тӀелаьцна Ӏаш белира, вай салтий ма уьду Нохчийчу. Кхечу ламарошна тӀе ца бовду, ткъа Нохчийчу. И нохчий цхьа а Ӏедал къобал а ца деш, шайн лаамехь маьрша болу дела. Уьш санна шаьш талорхой болу дела. Цундела гӀадбоьлхий вовшашна мара-мара лелха. Массо а тайпанчу талорхойн вай уьдучу салтийн бен ма бу и Нохчийчоь. Ас даим ультиматум хӀоттайо оцу йовсаршна хьалха. Бевдда шайна юкъабаьхкина салтий соьга схьало, я ас адамаш дуьйца а ца хеза таӀзар дийр ду шуна тӀехь. Цкъа а цхьа а салтий схьа-м ца велла. Цундела ас хӀаллакйора церан ярташ. Цул сий доцуш боьха а къам кху маьлха кӀел хир дац. Кху дуьненахь адам хьоькхуш лелий Ӏаьржа ун къехка царах, церан вола. Со Ӏебар вац царах тӀаьххьара веллачу нохчочун чарх Ставрополан музейхь сайн шина бӀаьрга гича бен. Оццу жамӀашна тӀевеара Ермоловн къизалла тӀехъяьлча, иза мукъа а ваьккхина, Никола дуьххьарлерчо: «Ламанан къаьмнаш къарде, тхан цӀа къарлуш хӀаллакде», — аьлла кхуза ваийтина фельдмаршал Паскевич. Кхидолу къаьмнаш къардан хала а дацара, паччахье балхамаш бора цо. Церан коьртехь-м мехкадай бара, шайн чинаш, совгӀаташ, ахча делчхьана, шайн халкъаш-м хьовха, да-нана а духкур долуш. Халанаш нохчий бу. Шайна акхачу машаронах а хаьдда, шаьш вай комендантийн Ӏедал кӀел дахар декъа цхьана дагадаро карзах боху уьш. Бакъалла хьекъале корта хилла Александр Петрович Ермоловн. Хала хета, государь хьалхе иза кхузара дӀавигар. ТӀехула тӀе, цуьнан тӀех къизаллина, цунна барта чӀогӀа таӀзар деш. ХӀетахь цхьана масех шарна иза кхузахь витина хиллехьара, цо шен къинхетамца куьйгашца тоххара кара Ӏамийна хир яра и неӀалте Нохчийчоь. Кубанан областехь ирс хилла Евдокимовн. Цигара ламарой хӀорда тӀе таӀийра цо. Михаил Тариелевична дагадаьхкира цо сердале яздинчу донесени тӀера шалхойн могӀанаш. Кавказерчу эскаршна хьалха лаьтта декхарш чекхдовла герга ду, яздора цо. Лаьмнашкара дӀа а лаьхкина, хӀорда йисте, цхьана юткъачу асана тӀе таӀийначу царна вай эскарш кхин хьалха таӀахь, кӀелхьарбовла некъ ца буьсу. Царах цхьа кӀезигчарна лаа там бу, шайн исбаьхьчу Ӏаламан даймохк битина, Кубанан есачу аренашка дӀакхалха. Цундела вай адамаллин дегнашший а, эскарш хьалха лаьтта декхарш дайдан лаарой а, царна кхин некъ беларна тӀетоьтту вай, Турце дӀакхалха некъ маьрша битарна. ХӀетахь и могӀанаш дешча, дегнаш кӀадделира адамаллин болчу кавказскийн хьаькамийн. Шайн даймахкара дӀабаха гӀертачу ламарошна мелла а дуьхьало яр тӀех йоккха къизалла хета суна, элира хӀетахь наместникан декхарш кхочушдеш хиллачу Эло Орбелианис. Вай эскарш халчу хьелашка бирзина хилча, мелхо Турце кхелхачарна новкъарло ян ца еза граф Евдокимовс. Амма и масех 100 эзар стаг хӀордал дехьа муха вер ву хаац-кх. Карцевс аттар дира и гӀуллакх. Кхалхаран гӀуллакх вай лаамна жоп луш хиларний, кхузара тӀом цо тӀаьххьара а, гуттаренна а чекхбоккхург хиларний, кхузахь колонизаци ян аьтто луш хиларний, вахвелира иза. Вешан ницкъ ма-кхоччу цара дӀакхалха гӀо дан деза вай. Кхелхарш дӀабига догӀу туркойн кеманаш ламарой бехачу массо а бердашка хӀитто бакъо ялар бакъахьа хета суна. Туркойн кеманаш кӀезиг хир дуй те села долу адам кхалхо, Александр Петрович? Вай тӀеман мах лелоран кеманаш юкъаузур ду-кх. Цул сов малхбузера пачхьалкхаш ю ламарой кхузара дӀакхалха лууш. Цара а гӀоьнна шайн кеманаш дахкийта мега. Иза хила тарло, реза хилира Григорий Дмитриевич. Царна вайчул тӀех лаьа ламарой Турце кхалха. Евдокимовн ирсан гӀуллакх тӀех дика дӀадоладелира. Туркоша-м хьовха, англичанаша, французаша, итальянаша, грекаша кеманаш делира ламарой хӀордан дехьа баха. Белла дийна ах миллион ламарой цигара дӀабаха аьтто хилира Евдокимовн. Ткъа Михаил Тариелевичан ницкъ кхачац атта 20 эзар нохчо кхузара дӀаваккха. Дуьнен чу волуш дуьйна ирсе кхаж баьлла Николай Ивановичан. Фейерверкан кӀант, юьхьанца могӀара салтий, тӀаккха койсу булина пристав, халлий бен язда, деша ца хууш, бодане стаг. Амма шен пхи пӀелг санна ламаройн Ӏер-дахар, гӀиллакхаш, амалш евза. Шен майраллий, къизаллий дукхахдерг мекарлой бахьана долуш, инарлийн чине, графан титуле кхечи. Ма, эрна дац паччахьо Евдокимовна гоьваккхар. Ламаройн дуьхьало каг ца елла, инарлаш кӀелбисча, цо кхин йоккхачу къизаллица карлаяьккхира массарна а йицъелла лаьтта мацахлера Ермоловн тӀеман тактика. Алексей Петровича дагарца болх бира Нохчийчохь, ткъа Евдокимовс цӀерца. Системица тӀелетарш деш, кӀез-кӀезиг хьалха теӀаш. Амма ша тӀенисвелла массо а хӀума, ярташ, даьхни, ялтанаш, хьаннаш, цанаш, докъарш, ягош Нохчийчоь тӀаьхьало йоллуш дӀалецира цо. Ермоловн хьаннаш хьекха боху кхайкхам кӀур бе бохучуьнца хийцира Евдокимовс. ТӀом ма бе нохчашца, хьоьхура цо эпсаршна. Мелхо тӀамах къехка, ярташ, ялташ, хьаннаш, бошмаш, дежийлаш, цанаш, даьхни, докъарш хӀаллакъяй, духадовла. Мацаллой, шелоной карабаллор бу уьш. ЦӀе, цӀе, юха цӀе. ТӀеман тӀаьххьарчу шерашкахь коьрта тидам айкхашна тӀеберзийра Евдокимовс. Инди дӀалоцуш англичанаша пайда эцна метод, кхаьънаш нах эцар, кхин тӀе тайина, шаррина юкъаяьккхира цо кхузахь. Шайчий къайленах информаци еллачун хӀоккхул, имамах веддачун хӀоккхул, цхьанний агӀор воцуш хьийначун хӀоккхул, йоккха топ схьаеллачун хӀоккхул, лаьцна нохчех стаг валийначун хӀоккхул, иштта кхин кхаьънийн тарифаш яра хӀиттийна. Доцца аьлча, иттаннаш шерашкахь хаддаза лаьттачу тӀамо хӀударе кхачош лаьтта мацаллой, къелой бӀарздина адам, оьздангаллех дохо, кхаьънаший, айкхаллиний, ямартлоний Ӏамо шатайпа, бӀаьргана гуш йоцуш кола йиллира цо Нохчийчохь. Оцу тӀехь баккхий кхиамаш бехира графа. Фельдмаршал Барятинскийс масех дашца сурт деллера Евдокимовна. ГӀо хьехархо вацара граф, ша кхолладелла жовхӀар, амма къиношца. Куьйган цӀена вацара иза. Кхаьънаш оьцура. Ша ечу ойланаш шех эхь хийтира Михаил Тариеловичан. Оцу солдафонан карьерах иза хӀунда хьоьгу? ХӀан-хӀа. Дайшкара цхьа дворянех волчу Михаил Тариелович ша лахвийр вац цунах хьегарца. Евдокимовс болх куьйгашца бо, ткъа Михаил Тариелович коьртаца. ТӀом чекхбаьлча адаман мичахь ву ца хууш, массарна а вицвелла, шен графан титулца вуьсур ву Евдокимов. Ткъа Михаил Тариелович шен хьекъалца гойтур долуш дуккха а гӀуллакхаш ду. Лаьмнийн баххьехь хьерча кӀайчу мархийн сомалкхашка хьоьжуш, кора уллохь лаьттара Михаил Тариелович. ГӀаьргӀин дукъачу гӀаш юккъехь кӀур-кӀур дора шина кхокхано. Лаьмнашкара схьа дагна там беш, бай мох хьоькхура. И гӀайгӀане ойланаш дӀалахка санна, белш ойуш корта ластийра цо. ХӀаваэ эваьлла волавелла, корте жима садаӀийта ойла хилла Лорис-Маликов сацийра неӀарх чуваьллачу штабан начальник полковник Свистуновс. Коьртачу штабера пакет ю, хьалокхал, цӀена къаьстачу озаца вистхилира иза. Стоьла тӀе охьадилла, элира Лорис-Маликовс, полковникан элдарчу дегӀе бӀаьрг тоьхна. Нохчийчуьра хаамаш буй? Ичкерин органан округан начальникашкара донесенеш ю. Керла хӀун дуьйцу? Башха керланиг дац, ламанан Нохчийчохь синтеме дац. Халкъ бунте кечлуш ду боху. Амма цигахь дуккха а дукха леррина, къайлаха бохучу гӀаттаман кечлуш буй те аьлла хета суна. Вай ирсан зуламхошна тӀехь хӀинца цкъа кегийрхой бен ца хӀуьтту. Баккхийчарна эрна хета Ӏедалца къийсар. Лорис-Маликовс доккха са даьккхира. Мятежан тхьамданашка ладоьгӀуш баккхийнаш а болуш, ткъа кегийрхой буха гӀерташ хилча бакъахьа хир дара, хьомсара Александр Павлович. И ун къоначу тӀаьхьенан дегнаш чохь дисар ду зуламе. Цхьана минотехь вист ца хуьлуш лаьттара и шиъ. Керла гайтам хир буй хьан локхаллина? — хаьттира полковник. ХӀан-хӀа, баркалла. Полковникан тӀаьххье неӀ тӀечӀагӀъелча, Ӏаьржа лак хьаькхна, куьзга санна къеганчу стола тӀе юха а вирзина, лекха гӀола йолу кӀедачу гӀанта тӀе охьахиира Михаил Тариелович. Меллаша сургучун мухӀар дӀа а даьккхина, жимачу уьрсаца пакет а датӀийна, оцу чуьра схьадаьхна деалгӀа диттина шера кехаташ схьадехира цо. ТӀаккха цӀеначу йовлакхца цӀандина, дашо хазарца куьзганаш шен стом бехачу мер тӀе а дехкина, кехаташ схьадаржийра цо. Долорна тӀе бӀаьрг харцдийна, тӀаккха цхьацца меттигаш леррина еша вуьйлира иза. ТӀеман министре, цуьнан локхалле, инарла-адъютанте Милютине, номер 1, 3 январь, 1865 шо. Билгалдаккха деза малхбален Кавказан дерриг а къаьмнаш вайца цхьатерра мостагӀалла, вайна цхьатерра кхераме ца хилар. Цундела царах лардалархьама вай деш долу гӀуллакхаш массанхьа а цхьатерра луьра хила дезац. Теркан областан малхбузе отделера бахархой бес-бесара къаьмнех хиларой, оьрсийн урхаллах боьлла хиларой, церан динан башхаллий цигахь вай Ӏедал чӀогӀа латтадо. Цундела цигахь вайна кхерам боцу кегий-мерза карзахлуш хила тарло. Шерачу аренца йолчу ГӀумкхийн округан мехкан хьелаший, вайн урхаллин кӀел халкъ токхе кхачаро гуттаренна а дӀабоккху цигахь гӀаттам хиларан кхерам. Кхечу хьолехь бу дагестанхой. Майра тӀемалой, динан фанатикаш болчу церан вайга цабезам массарчул тӀех чӀогӀа хила мега. Амма оцу шайн мехкан къечу буьрсачу Ӏаламан Ӏаткъаман кӀел кхиъначу цигарчу халкъан Ӏер-дахаро вайна боккха аьтто бо уьш вайна муьтӀахь латто, оцу махкахь вешан урхалла латто. Лаьттанан къело къинхьегаман Ӏамийна ламанан дагестанхой. Церан лаьмнашкахь мелла а тӀехь ялта кхио мегаш йолу хӀора кийсак, дайша инзаре чӀогӀа къахьоьгуш тарйина, и кийсак тӀаьххьарчу тӀаьхьенан ша йоӀ бӀаьрг санна лар ю, и шайн рицкъаний цхьаъ бен доцу хьоста хиларна. Оцу бахьанашца цигара къаьмнаш вай мел муьтӀахь дацахь, дог дохийла юьту, Дагестанехь вайна дуьхьал гӀаттам хир бац аьлла. Новкъа ду, Дагестанехь Теркан областан малхбузен, малхбален шина отделехь вай урхалла чӀагӀдечу хьелех цхьа а нохчий бехачу юккъерчу отделехь ца хилар. Кхузахь дерриг вайна дуьхьал дирзина. Оцу халкъан амал, юкъараллин дӀахӀоттам, Ӏер-дахар, Ӏаламан хьелаш а. Нохчаша вайца бинчу бехачу тӀамо цуьрриг бакъахьа ца хийцина церан амал. Вайн эскарийн тохарший, Шемалан деспотин Ӏедалан юккъехь бисинчу нохчаша, вайх ларбала, Шемалан Ӏедал дӀакхосса, шина агӀор бекъа ницкъ боцуш, шайн герз, мекарло цкъа вайна, тӀаккха Шемална дуьхьал доккхуш, тӀаккха шайн вовшашлахь леташ, хӀара тӀаьххьара 20 шо. Оцу шинний агӀорий, юха вовшашлахь бечу тӀамо хӀаллакбина церан оьздангаллех болу кхетам а, вовшийн ларам а. Кхерам-м хьовха, Ӏожалла дош ца хета царна. Кхерамах, Ӏожаллах боьллачу царна оцу шинне бӀаьргаш чу хьоьжуш дерг бен дахар ца хета. ХӀокху тӀаьххьарчу 20 шарахь нохчийн цхьа а юрт тешна яцара ша тахана йолчохь кхада хир ю бохучух. Цхьана агӀор вайн эскарш йохайора уьш, вукху агӀор вайн герга гӀоьртича Шемала нуьцкъах кхечухьа кхалхайора. Мохк ялтийна дика а, токхе хилар бахьана долуш хӀаллак ца хуьлуш дисна и халкъ, амма адамаш тера дахар бохучух кхетам, тешам байна цуьнан. Демократизм уггар лакхарчу тегӀан тӀехь яра церан даима а. Сословиш, тӀаьхьенгалун Ӏедал хӀун ю муххале а ца хаьара царна, атталла цхьа а тайпа Ӏедал тӀелаца а лаац. Иза-м хьовха, приказ боху дош дац нохчийн шайн маттахь. Цул хьерадаьлла халкъ ду иза, аьлла, доцца яздинехь, доккха садаьккхира Лорис-Маликовс, кошо бен нисдийр доцуш. Оцу амалшца юкъараллин зӀенаш йоцучу нохчийн долахь массо а тайпанчу зуламашний, мятежашний аьтто беш мохк бу. Ехачу хенахь цаьрца тӀом бина, цаьргара схьабаьккхина дуккха а мохк, кху сахьт вайн политикан я стратегин Ӏалашонна цхьана маьӀне боцу бес-берзан Соьлжа-ГӀалан аьрру агӀонца болу мохк бу. Юкъахьаьннаш Ӏаламан кхин дуккха чӀагӀонаш йолу ерриг меттигаш нохчийн долахь йисна. Церан долахь ду Дагестанца зӀе латтош долу органан Ичкерин округашкара лаьмнийн чӀажаш, Ӏаьржачу ломан хьаннаш. Оцу меттигашкахь карадо обаргашна шайн кхерамза туш. Оцу хьолехь йолчу Нохчийчуьра вай кхерам ма-барра гучу Малхбале Кавказ къаръяр чекх ма-далленехь, Ӏаьржачу ломан когашкахула дӀавай станиций, чӀагӀонийн штаб-квартирий керла лини йилларца нохчийн аренашкара ярташ ламанца йолчех дӀакъасто план хӀоттийра. ХӀай-хӀай, квартал естош велакъежира Лорис-Маликов. Дерриг хьекъалениг шений, Евдокимовний яздойца Карцовс. Вай дан гӀертачух кхеттачу нохчаша луьра дуьхьало йира. Ичкерин органан округашкахь гӀаттам хилира, ерриг хьаннашкахь обаргийн гӀеранаш яьржира. ГӀаттам хьаьшира. Къаьсттина бехке йолу аьккхений, беной ярташ арена тӀе кхалхийра. Аьрстхошка дӀахьадира жимачу ГӀебарта кхалхар. Граф Евдокимовс юьхьарлаьцна и хала, амма вешан Ӏалашонна тӀедуьгу доккхачу маьӀне система сацам боллуш, цо дӀаяхьар юкъах тесира. Иза Кубанан эскарийн командующий хӀоттор бахьанехь. Цуьнан метта Теркан областан эскаран командующий хӀоттийначу инар-лейтенант эла Святополк Мирскийс тӀе ца лецира Евдокимовн система. Герзийн нуьцкъашца Нохчийчоь къаръян еза хан дӀаяьлла, нохчашца машаре дийцарш дан деза, уьш вайх тешийта а беза, тӀаккхий бен гуттаренна церан дуьхьало соцур яц бохура. Турце кхалхой хебартой совца а бина, церан махкахь керла станицаш йохкур яц аьлла нохчашна дош а делла, аьрстхошний, аьккхишний шайн ярташка бух берза бакъо елира цо. Эла Святополк Мирскийс ойла а ца еш динчу оцу гӀуллакхаша Владикавказан шолгӀачу полкан гӀалгӀазкхий, нохчий йоццачу хенахь цхьаьна тарлур боцчу хьелашка хӀиттийна. Хьалха ас ма-аллара, шен планаш кхочушъян воллучу граф Евдокимовс лакхахь буьйцу нохчийн лаьмнашкара охьа арена тӀе кхалхо болийнера. Юха аьшпаш. Нохчий арена тӀе кхалхор Евдокимов цига хӀоттоле долийнера. КхидӀа уьш ГӀебарта кхалхо дагахь, церан бахка тӀе гӀалгӀазкхийн станицаш ехкира Евдокимовс. Ткъа хебартой Турце ца кхалхош совцор бахьанехь, шайн махка тӀехь 75 квадрате милла лаьтта тӀехь бисинчу инзаречу готтехь бохкучу нохчаша бахам кхиор бу бохург-м хьехо чохь дацара, юьззина мацалла хӀуттур ю цаьрга. Цхьа а бӀаьсте чекх ца йолу ярташна юкъахь дов ца долуш, вовшах ца леташ, вер-ваккхар ца хуьлуш. Арена тӀехь латта доцуш бисинчу дуккха а нах шаьш хьалха вай герзан ницкъаца охьабаьхначу лаьмнашка къайлаха юхаоьху. ТӀаккха уьш цигара ницкъах охьабаха дезаш хуьлу. ХӀокхо дийцарехь, кху областехь баьхна кхиамаш берриг Евдокимов бахьанехь хуьлу. Ца вешаш чӀичкъаш вахара Лорис-Маликов. Ткъа со тӀехьа ӀиндагӀе тоьтту. Нагахь хӀокхо юьйцу ойланаш, кхиамаш баккъал Евдокимовн хиллехь, Инарла Кундухов нохчийн округан начальник хӀунда хӀоттийнера цо? Хетарехь, Аргунский, Ичкеринский округашкахь хиллачу Евдокимовс нохчашна хьалха цӀог лесто ойла йолуш, царна тӀе Кундухов хӀоттийна. Оцу къастам боццуш, амма вайна хала доцучу хьолах кӀелхьара долу шиъ бен некъ бац. Хьалхара, сацам боллуш тӀейогӀучу хенахь гӀаттам хиларан кхерам гуттаренна дӀабоккхуш берг, берриг нохчий Теркан, Соьлжа-ГӀалан аьрру агӀонаш тӀе жимачу ГӀебарта кхалхор. Соьлжаца хьала гӀачалкх дукъ тӀе хӀотталц, ломанан когаш нохчийн лаьтта тӀе Соьлжан дуьххьарлерчуй, шолгӀачуй станицаш яхкарца арена Нохчийчоь Теркан, Дагестанан областийн ламанан округех дӀакъастор. Иза дича вай тӀаьххьара гуттаренна а чӀагӀло Теркан областехь-м хьовха, Дагестанехь а. Шен ялтин база хилла лаьттачу Нохчийчоьнах дӀахаьдча, цкъа а меттаххьа яхьар яц Дагестан. Амма и план кхочушъян доьлча вай кийча хила деза нохчашкахьара хин йолу луьра дуьхьало кагъян. Кху сахьт Кавказехь болу вайн ницкъе хьаьжча, и тӀом бахлур бац, шина-кхаа кӀирнахь чекхбала тарло, амма юьхьанцара тасадаларш Ӏаламат луьра хир ду. ШолгӀа некъ, кӀез-кӀезиг сих ца луш нохчий Турце кхалхор. И план кхочушъян доьлча, вайна оьшу лаххара а 5-6 шо хан, оцу ерриг а хенахь араяьрчу мехкашца чӀогӀа машар а, нохчийн муьлхха а гӀаттам хьашт дӀабаккха Теркан областехь диллина латто тоъалчу барамехь эскарш а. ТӀаккха а цхьа хьалхе дуьйна гуш доцучу бахьаница кхузахь цӀе летар яц ала дахьар дац. Цундела иштта меттиг тӀенислахь Кавказан кхечу къаьмнашна хьалха вешан Ӏедалан сий лардархьама, ас гайтинчу шина некъах хьалхарниг дӀабахь, я вуьшта аьлча берриг нохчий Соьлжан аьрру агӀо тӀе кхалхорца, тӀейогӀучу хенахь гӀаттамаш хиларна кхерам гуттаренна а дӀабаккха, и хьалхара некъ дӀабахь, коьрта командующийн ерриг бакъонаш яла еза. Цигара хьал-м шуна массарначул а дика хаьара суна, барт туьйхира Михаил Тариэльевича. Цхьана дийнахь шайн тӀеман кхиамаш хилчхьана, кхин тӀаьхьалонан ойла а ца еш, тӀенисбелла-беллачу станицаш, тӀеман чӀагӀонаш яхкина. Коьртаниг ца гина. ХӀетахь кортошца ойла ян езара хьомсара государаш. Цхьа а низам доцуш, туземчу юккъе баьржинчу оьрсийн бахархойн ницкъ бац хӀоьттинчу хьолана тӀе Ӏаткъам бан. ХӀинца аса Ӏовдалша кегийна хӀун дара, ас даа деза, цӀий Ӏенош. Дешна ваьлла кехаташ деалха а тоьхна, оьгӀазе конверт чу таӀийра цо.